Ӟечбуресь, студиын Светлана Оконникова. Тодматске элькун иворъёсын. Дэри ёрос элькун бюджетысь ватсаса юрттэт басьтыны быгатоз. Та ласянь катчектос понна дурбасьтэмзэс веразы Кун Кенешысь мерлык но йӧскалык политикая ялан ужась ӧриосысь депутатъёс. Катлэн кулэлыкез сярысь вераськон ӝутӥськиз Кун Кенешлэсь Дэри ёросын нуналзэ ортчытыку. Та ёрос шаерамы аспӧртэмлыко интыын луэ. Со быдэсак Ижкарез котыртэ. Соин валче экономикаезлы но, мерлык удысэзлы но мукет ёросъёслы сярысь секытгес йӧтэ. Гужем улӥсьёслэн лыдзы кык но ӝыны поллы йылэ, нош ужаны дэриос уноез Ижкаре ветло. Улон инты лэсьтон ӝог азинске, нош коммунальной инфраструктура уг выльдӥськы. Кат кутэмын луиз ке, та ужпумъёслы ёрос арлы быдэ 100 миллион манетлэсь ятыргес юрттэт басьтыны быгатоз. Мукет районъёсын отын эмиграция но ичигес мынэ. А татын именно тросгес калык лыктэ всё равно Ижевск борды. И Ижевскысь гужем, допустим, отдыхать карыны мыно Завьяловский районэ 200 сюрслэсь больше калык. Потому что отын сад-огородъёс, отчы тоже сюресъёс лэсьтыны кулэ. Со ведь не только Завьялово ёрослы гинэ, со именно Ижевскысь калык, кудӥз мынэ Завьялово ёросэ. Тазалыкез утён удысын оптимизаци азьланьтӥськоз. Туэ Ижкарысь, Глазовысь но Сарапулысь оглом 18 эмъяськон ужъюртъёс отчы пыриськозы. 13-ез валчамын луозы. Кылемзэ удысъя кутӥськымтэоссэ но ужаны ярамтэоссэ элькунлэн асфальтбуретаз сётозы. Ужрадлэн валтӥсь ужпумез — коньдонэз шыръян, валэкто министерствоын. Калыклы эмъюрттэт сётонлэн ӟечлыкез вылын оптимизаци медаз шӧдӥськы. Сыӵе курон пуктэмын котькуд эмъяськон ужъюрт азе. Та ласянь котькуд вамыш нимысьтыз чуръёсын пусъемын, соосты депутатъёс но учкыса потӥзы ини. Чылкыт отын, кытын уг жагдӥсько, Алнашын жуг-жагез нимаз висъяся утялтыны кутскизы, но калык ваньмыз уг вала на. Кызьы радъяське кылем-мылемъёсты поттон уж, адӟиз Юргис Алексеев. Алнаш черкогуртын жуг-жагез утялтонъя выль амал улонэ пыӵаны кутскиз кылем ар пумын. Ёросын свалкаез пытсаменызы жуг-жагез Алнашлэсь 130 иськеме Дэри ёросэ нуллоно луо. Таӵе шугъяськон кылдэмен жуг-жагез нимаз утялтонъя технологиез уже кутӥзы. Жагез кулэстон понна, жаг бичанэз структурировать карон понна, жагез люкыса бичано шуыса малпамын вал Алнаш черкогуртын. Значит, и своего рода счётчик шуод-а, мар-а, лэсьтыны жагез сдавать карем понна. Со нимаське счётчик пӧрма шуод, кинлэн кӧня жагез люкаське, со быдӟа ик объёмен пакет басьтэ, сомында ик уксё тыре, и сомында жаг ик сдавать каре. Жуг-жагез утялтыны 30, 50 но 120 литрем нимысьтыз пакетъёс поттӥзы. Соосты калык вузкаронниосысь басьтыны быгатэ. Жуг-жаглэсь дунзэ ичиятон вылысь урамъёсы пластик ӟинэликъёсты, полиэтилен пакетъёсты куяны контейнеръёс пуктылӥзы. Угось жуг-жаг пӧлын ӵапак соос тужгес но бадӟым инты басьто. Мар ми предлагаем? Полиэтиленэз, пластикез, бумагаез та общий пакетэ медаз тыре ни шуыса, валэктӥськом, что та мусорез нимаз сортировать кариды ке, нимаз сдавать кариды ке, со сылӥсь контейнеръёс тыриды ке, тӥ солы уже дун уд тыриське, ми созэ бесплатно принимать кариськом. Алнаш черкогуртын туннэ сизьым контейнеръёс пуктэмын. Шонер каро шуыса малпасько. Потому что полиэтилен со туж вредный, переработка лэзёно. Азьланьысь сярысь малпаськоно. Но жаляса верано, югдур котькытын одӥг кадь ӧвӧл. Калык шӧдске, ваньмыз ик выльдӥськонъёс пала ӧз дурбасьты. Калыкез ӧд ке дышеты, ноку но уз дыше. Ми солы дышемын ӧвӧл, соин милемлы со ай выль усьтон. Выльдӥськонъёслы пумитъяськисьёс, жуг-жагез чакламтэ интыосы куясьёс но вань. Кыӵе коркаосысь но кин жуг-жагез татчы поттэ, тодмо. Но туннэ чурытэсь кыл кутонъёс борды ӧз басьтӥське на. Оско, оло, калыклэн валанэз ӝутскоз. Асьмеос жагмес куштӥськом, сое нокин лыктыса уз утялты. Не городысь лыктыса сое уз утялтэ, не мукет районысь сое лыктыса уз утялтэ. Асьмеос ик со. Куштӥськом, вылтӥз ветлӥськом, сэре ветлӥськом, шокаськом, пуныос сое пакетэз кесяло, нулло. Отын ик висёнъёс турлы могут луыны, озьы-а. Отын ик кырсь, отын ик экология, со ваньмыз отысь ик потэ. Соин ик только адями аслэсьтыз улос интызэ чебер карыны быгатэ. Матысь дыре урамъёсы видеофиксаторъёс пуктылыны кутскозы. Видеокамераен пусъем йыртэмасьёс кыл кутонлэсь пегӟыны уз быгатэ ни, но штрафъёс ичиесь ӧвӧл. Юргис Алексеев, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал. Усьтӥськыны дуннелы, курласьёслэсь дэмланъёссэс санэ басьтыны, калыкен но кивалтӥсьёсын кусыпъёсты юнматыны. Удмурт Кенешлэн выль быръем тӧроез Татьяна Ишматова матысь ньыль арлы быдэстоно ужпумъёсты шараяз. Толон Удмурт Кенеш огазеяськонлэн пичи кенешез люкаськылӥз. Отын ужаз Александр Бикузин. Удмурт Кенеш огазеяськонлэн исполкомезлэн ӝыныез выльдӥськиз. Выль ёзчиос пӧлын пӧртэм ӧръёсын но удысъёсын тыршись ӧнерчиос, кивалтӥсьёс, уж бергатӥсьёс, дышетӥсьёс. Выль быръем кенешчиослы Татьяна Ишматова дэмлан куронэн вазиськиз. Ужмы сярысь не только удмуртъёс пӧлын, удмурт изданиос пӧлын и удмурт калык пӧлын, но ведь ужаны кулэ вообще населениен, шуом, ведь оглом элькунэз басьтыны ке. Палэнын улӥсь удмуртъёсты одно ик озьы ик бордамы возьыны, соосын кусып тупатыны. Но со дыре ик малпасько, что со тоже туж бадӟым юан дыр и асьмелы ужпум дыр, одӥг кыл шедьтыны кулэ пӧртэм кивалтӥсьёсын но. Огазеяськонлэн тӧроезлы куинь воштӥсь быръемын. Вице-президент луизы Владимир Байметов, Алексей Серебренников но Анжелика Михеева. Шӧдскымон воштӥськонъёс ёрос ёзэтъёсын но. Алнаш ёросысь кенешчиос туэ тросгес егитъёсты пыртыны тыршизы, мер ужъёслэсь палэнэ кылем дышетӥсьёсты огазеязы. Удмурт кылъя литературая дышетӥсьёс но ӧжыт палэнэгес кылемын вал, но бадӟым ужпум пуктӥмы именно вань ужмес ӵош радъяны, малы ке шуоно, та категория дышетӥсьёс, соос именно удмурт кылэз азинтӥсьёс быдэсак ёросамы. Татьяна Ишматова удмурт калык понна трос ужам муртъёслэсь кенешсэс нимысьтыз кылдытон пумысен вазиськиз. Отчы пыриськозы Удмурт Кенеш огазеяськонлэн дано адямиосыз Валерий Хохряков, Игорь Семёнов, Ольга Шилова но мукетъёсыз. Шуг-секыт ужпумъёсты сэрттон-пертчон вакытэ исполком юанъёсын соослы вазиськыны мед быгатоз. Александр Бикузин, Юрий Зелененький, «Мынам Удмуртие» телеканал. Удмурт кылэз тодӥсь чиновникъёс ватсаса коньдон басьтыны быгатозы. Чакланъёсъя, со ужоскетъёссэс быдэсъямзы понна юнматэм окладзылэн 3-ысен 15 процентозь луоз. Кат ӵектос бордын уж нуиське на. Кин но кӧня коньдон басьтоз удмурт кылэз тодэмез понна, элькун кивалтэт юнматоз. Ӧнерчиослэн верамзыя, ӵектос чиновникъёслэсь удмурт кылэз дышетыны мылкыдзэс ӝутоз. Туннэ шаерамы 10 процентэз гинэ кивалтӥсьёс анай кылзэс тодо. Гуртъёсын та лыдпус бадӟымгес, 25 процент. Кезысь но ёросысь школаосын удмурт кылэз 90-тӥ аръёсысен уг дышето ни. Туэ нырысьсэ Кезысь нырысетӥ шоръёзо школаысь дышетӥсьёс анай кылзэс дышетон борды выльысь басьтӥськизы. Таиз дышетскон арысен кык нырысетӥ классэ ветлӥсь покчиос удмурт кылэз дышетыны кутскизы. Удмурт кылъя урокъёс шудон амалъя радъясько. Пиналъёс удмурт шудонъёсын шудо, кылбуръёс но кырӟанъёс дышето, удмурт сценкаос пукто. Урокъёс борды ватсаса музей кылдытӥзы, удмурт лулчеберетэн зэмос удмурт вашкала арбериос пыр тодматско. Занятиослэн аспӧртэм амалъя ортчемзы пиналъёсты тунсыкъяськытэ, шуо ӧнерчиос. Выль дышетскон арын эшшо кык класс усьтыны малпало. Соослы яра урокъёсын, малы ке шуоно, кыӵе ке но соослы даже разгрузка со луэ. Соос урокъёсын пуко, соос гожъясько, а татын соос шудо, кроссвордъёс ярато, кык кыллэсь гинэ, тани пудо-животъёсты ми дышетӥськом ке, кык кыл гинэ сётӥсько но, со кык кылъёслэсь соос кроссвордъёс лэсьто. Шаерамы Вӧйдырез келяны дасясько. Православие но калык сям-йылолъёсты огазеясь шулдыръяськонъёс туэ тямысэтӥ арзэ ни радъяськозы архитектурая но этнография Лудорвай музейын но. Дышем сямъя пиналъёслы но, бадӟымъёсызлы но тупамон нимысьтыз шудон-шулдыръяськон интыос дасяло. Луоз азьло вылынтэез но. Люкаськем калык пӧлын бергалозы Вӧйдыр келян понна выль персонажъёс, варманайёс. Таиз нырысетӥез варманайёсын ужрадъёсмы ӧй вал на ай, но мон оскисько, туж со милемлы кельшоз шуыса, малы ке шуоно, тани тёща со умой персонаж луэ котькуд культураын. Соос калык пӧлтӥ ветлыса шулдыръятозы адямиосты, кыӵе ке но ӵошатсконъёс ортчытозы, ваньзы сярысь уг вераськы, малы ке шуоно, котькудзы на асьсэос малпало асьсэлы шудон. Куноятозы табанен, чаен, оло кин тодэ, пӧсятэмзэ но лэсёзы. Россилэн спортъя огазеям командаосызлы ёзчиосты дася. Элькун кивалтэт Россиысь спортъя министерствоен валче ужан сярысь тупанкылэс юнматӥз. Соя элькунысь нылпиослэн спорт организациоссылы юрттыны федерал бюджетысь субсидиос висъяськозы. Юрттэт басьтозы Удмуртия понна валтӥсь шуыса пусъем спорт амалъёсъя ужась организациос. Со биатлон, куасэн бызьылон, капчи атлетика, ыбылӥськон, уян, футбол, хоккей но мукет. Юрттэт сётӥськоз софинансирование амалъя. Федерал центрысь вуэм коньдон вӧзы элькун бюджетысь ватсаськоз на. Таин ваньмыз, ӟеч луэ.